Yebafethu, kuyavela kwelocala lenu into yoba i-ADO committee ithi seyaqoshelisa umsebenzi wayo kwelacala. And imicimbi efana nereport akhona mahememi okungathi uMinister Senzo Mchunu bafethu bathi lanto wayefuna ukuyenza eyokudisbanda i-political killings task team yethu yayingekho constitutional. Ikhona into engathi njalo. Bafethu, andwazi mina umrabaraba udlalwa yi-SIU. SIU yona ibhizi siyayibona futhi ba isebenzi overtime. Kodwa nje khona nje into engayi-understand. Nizakhumbula mos into yoba few months back kwavela into yoba i-SIU seyifumene umkhondo malunga nemali ebhubhudliwe yaseThembisa Hospital kula syndicate. Kuyakhona into ethi sebede bahamba uNodla wangena wayothatha izinto zika Morgan Hangwani Mahumela okumane kuthetheka ngongathi ngumtshana ka-president wenu, President Cyril Ramaphosa. Hayike kwathiwa into zakhona ingathi kwakuthethwe ngento eziphaka ko-500 and something million. Kwathiwa ziwutha loo nto. Hayike nasesentini sayibona thini i-SIU ingena madoda iphuma nemoto nje ezinintsana ezi-blue zingena zilayishwa etrakini. Hayi bafethu akubangaphi. Seva kuthiwa sokuphume i-court order ethi nje maziphindele back ezazinto eziya. Hayi siyigqibeli lapho simane sibuza kanti ithini lento? Mdlalo omni lo udlalwayo. Hayi bafethu izolo bokunqandwa mahayi. I-SIU sayiphindele kwi-dealership. Yayikhona ke lento eyithethisa ngongathi zikhona ezinye imoto okuzezika Morgan Mahumela kodwa ezi-under into nokwenza ne-dealership. Kuyo yonke lonto. Okay. Kube khona into ethi izolo apha i-SIU sayibheke kwenye ye-dealerships kwicala laseMpumalanga. I-dealership yakhona ibizwa intoni Oma Motors then something like that nje bazangigorekishwa ku-comment section. Kwathiwa sebebheke pha bayothini kunemoto abayifunayo. Hayi kanti kwazi nokuyibiza bafethu noba i-Bentley noba but into nje ngathi njalo. Zezimoto ezisemazingeni aphezulu bafethu. Angeke nje ndiyivule nokuyivula ndifuna ukuhlala nje ngaphakathi. Ngoba mina nje hayi bafethu izinga lami nje liphelela pha. Hayi kwela cala lokwa BMW bafethu niphelela pha. Ukugqitha kuya hayi angeke sendikwa BMW ngeke ninibone ndiyovulana ndiyoviwana ne-i8. Hayi bafethu amandla ami awafiki nokufika wasondela nokusondela pha. So nje apha niyabona basenthethe imoto engapha ya. Hayi ke kuyofunwa lo moto. Hayi bathe befika pha hayi kwangophansi phezulu. Uthini unto umnikazi wendawo uthi nje le moto enifuna ayikho apha. Yabe sithi SIU le moto ilapha. Hayi bophika uzathiwa le moto seyithengiswe kayi4. Le abathi bona bayayifuna. Epha kwa Oma Motors. Kunqandwa amahayi apho. Esithi lo muntu akunamoto apha kwathiwa le moto seyithengiswe kayi4. Thengiswe kayi4. Ndibuze mina. Thengiswe kayi4. Ithengiselwa bani le moto? Hayi bafethu phinje oba kuthiwa ithengiswe kayi4 nje. Yimali okanye i-transaction lento yenzeka kayi4. Imoto yona kuthiwa ihlele endaweni eyi1. Hayi ke wenziwe lo gurnanti lo kudonsiswana le nale nganyoba baze bade bayangena. Xa bengena hayi bo le moto kuthiwa ayikho ngaphakathi nje yathengiswa. Ithengiswa njani imoto okune preservation order ngayo? Ilapho into yakhona nento ethi ke ngoku from kwiside le-SIU ikhona enye into ethi uba ngaba badibana nobunzimanyana obuthile kwa umnikazi indawo lona naye ngenzeka into babanjwe as a result kumele bayo-appeara ecourt if not mistaken nge-3 zikaJulayi 2026 ayophendula into ba kutheni engazochargewa in terms of i-contempt ngoba kune-order eyathetha ngezinto ezi but naku ngoku kuthiwa ziphi zithengisiwe. Uba ithengiswe phi akwazi mntu right now kusalindeleke into yoba yena umnikazi indawo lo achaze kabanzi uba iphi imoto because imoto nowhere to be found ayikho pha. But imoto yona yinto efunwayo. Ndaba nombuzo othi okay njoba nje kwasokuthiwa ingathi izinto zika Morgan Mahumela ezifaka yena okanye mazikeze sekuthini qala phansi lento kanye ithini. Hayi bafethu asiwazi lo mdlalo udlalwa apha kodwa ukhona wona enye sithini sithule siwujoni. Bafethu khona into engathi i-president yenu ithi inenjongo zokuba ne-family meeting nani kuzobhika icwalo umcimbi okwenza nabantu bokufika uba ngabe uzathini hayi asazi akwazi mntu into yakhona isuka phi isuka kukhumbuzo we-office le-presidency nguye umuntu othethe lonto but i-date ibingekaconfirma into yoba upresident Cyril Ramaphosa uzothetha nini nani si-South Africans. Hey bafowethu sesisakule mcimbi wabantu bokufika
kubonakala ingathi neNigeria ize yarealize into yoba abantu base-South Africa badlali bazimisele ngalento. So khona amahimimi ngokungathi nabo bathi bazawenza iplani yoba abantu babo bahamba njani. Bafethu khona into ethi amaphephandaba la ake abalekela le ebukhosini base-KZN kuKing Misuzulu. Not long after le nto bengathi ifuna ukwenzeka lo moya nje bongathi ufuna ukwenzeka. And then after ke kwathiwa hayi silo sesiphene ngentsikelelo. Abafethu amaphephandaba baya ngapha into yoba hayibo wathula King Misuzulu ubona into yoba kuyonakala kutheni at least unga-intervene uthethe nabantu bakho. Hayi bafethu akafikanga i-spokesperson sakhona saba nemibuzo njengoba bona bezobuza nje ngapha kwajika kwabuzwa bona kwathiwa ingenaphi inkosi yakwaZulu ngoba le into yase South Africa ayo yase KZN. Abafikanga kuKing Misuzulu nindive yavela imibuzo ethi senigqithile kuPresident Cyril Ramaphosa nayo umbuzo imibuzo nje ngayena umuntu onegunya leSouth Africa yonke iphelele. Seniyile kuma-premiers njoba lento ifaka ama-provinces wonke ayi-9 iSouth Africa yonke jikelele. Seniyile kuma-premiers nayo babuza into yoba kutheni bengangeneleli. Seniyile kwamanye amakhosi nayo babuza into yoba kutheni bengangeneleli. Ningalinge nizosibuza imbudedi apha ngoba le into ayo yakwaZulu, le into yeSouth Africa yonke jikelele. Hayi ukubona ndaba nomfanekiso ngqondweni inoba babuye imisila seyitshone ngezantsi seyitshopele ngezantsi khona nje into engathi njalo. And ke niyayazi i-mainstream media ayizuzithetha into ezifana nezo, but yona ikhona into enjalo. Inkosi yakwela cala ivele yathi nje yona icela into yoba ingafakwa entweni engangeni kuzo. Bafethu yona into ne-30 zikaJuni ndiyanixelela iyavakala ndiva apha kumagazini. And ngaphezulu ikhona nento ethi ingathi i-30 ezi makwenziwe i-warm up nge-16 zikaJuni 2026 kwenziwe i-warm up for eza 30 zithi zifike eza 30 noko umcimbi ube sowucalanye. And because why le 16 zikaJuni from la 1976 sizabe sine 50 years in terms of i-anniversary. Nge-16 kaJuni la nto yenzeka ngo-1976 izabe igqiba i-50 years. So inoba ngokwesiko kungenzeka into yoba kumele sithini sihambe siyohlonipha. Inoba futhi siyibike lento ezayo eyange-30 sesithetha nezinyanya ke ngoku sesithetha namakhosi ke ngoku sesithetha noNkulunkulu sibiza bonke noshembe into yoba nize nisikhusele kwinto esathi sibheke kuyo ezabe inge-30 zikaJuni 2026. Ningalibalanga ndithe ipresident yenu inenjongo zokuzothetha nani. Uba uzathetha thini hayi bafethu namandazi nedate ayikaconfirmwa. South Africans, people shall govern.